En el barrio Saladillo, todos los 29 de junio se celebra la fogata de San Pablo y San Pedro. Es una antigua fiesta de origen pagano que rinde tributo al fuego. En el Saladillo nace esta tradición, cuando en 1985 Julio Xanich, al que todos conocían como el Caña, vio que el arroyo que rodea el barrio se encontraba lleno de basura. Comenzó a trabajar allí, limpiando, juntando y quemando todos los desechos. A los vecinos le entusiasmó la idea y se sumaron a la tarea. Una vez limpio el lugar, se continuó todos los años con la misma costumbre. Así se fueron incorporando diferentes significados. Cocinar verduras al calor del fuego para luego consumirlas, preparar chocolatada caliente y repartir galletitas con las donaciones que se reciben, y como cierre, quemar un muñeco llamado Momo, como símbolo de la fogata. La Escuela Municipal de Artes Plásticas Manuel Musto ayudó a organizar esta actividad, convocando al barrio y a los niños a construir los momos, partiendo en una caravana desde la escuela hasta el Parque Regional Sur. Esta tradición forma parte del barrio Saladillo desde hace varios años, como espacio de encuentro, participación e identidad.